Nyob zoo xyoo tshab na. Mob mob qas ces ntshe has lus tau mob mob qas txhawv txhawv qas rau mej sawv daws xwb os. Hnub no peb tuaj pauj dlaab pob zeb tsuv na, peb fiv ib xyoos ntuj zeeg kaum pom peb cov coj dlaab na yom, ntawm peb lub zos pob zeb tsuv no. Ces txwm ib xyoos lawm ces peb tuaj pauj na. No peb yuav ib tug npua tuaj pauj. No ces tab tom ua zaub sa ces tab tom maj ua nyas thau nyas li dlav li tais lus ces yuav noj na, yuav noj xa mab khi ua ke os. Ntsaag nuav yog ncauj ke, ntsaag nuav yog ncauj ke tuaj na. Ib co ces nyuam qhuav tuaj txog. Nyas thau nyas li dlav li tais lus yuav coj mus has zaub lus noj. Caum caum ntu 3 moos noj ua ke na. Nyaj heev. Ntawm no peb lub kaub zaub na. Cov no yog cov tuaj ua hauj lwm, peb ces tuaj khaws noj xwb. No yog kuv tus aib xais. Yog koj hais los koj. Tau me ntsis npias lawm ces has lus ntau ntau kawg na cov no na. Txuj kev no ces pais pub pem khej phib xej lawm na, pais pub pem xais xo npus. Cov lus peb mus noj ua ke na, los thaum peb sub dlawg noj ces kuv mam li tso tso rau mej cov peb ua ke os. Na, sawv daws nyas nqa nyas lub tais lus, ib leeg ib tais coj mus noj xa mab khi na. Nuav na, nyoo lawm na, ib nuav nqa lub thoob kuv nyoo. Tom no, tom no tib no. Sib nyas foom nyas tais, nyas cwj nyas lub tais. Voos xyuas ces los zem heev ua yuav voos plaws voos ntej. Mas qab tshaj plaws sib txeeb. Peb ces peb sib txeeb noj li. Tau. Ntaus nqaj hab ntaus zaub na. Ntaus kuv tij ntse, ntaus kuv txaj le. Saib peb hav zoov, peb ces nyuam yug nyuam tais xwb na. Mob qaj, tsis muaj. Peb noj tau lom zem kawg li. Me Vaj, me Vaj, muab ob lub ib nyuag txav ntsa ntej nkaus ntev zog ib tsis txawj laiv li. Sab ntev lawm. Ua, thov ib qho ntxiv rau kuv lub tais yeeb kaj hov, sib dlhau lawm nkaus tsis xav nqa li na puab. Sov tas. Me Vaj maj mam nqa, maj mam nqa rau pem. Peb noj tau lom zem ntws lawm, cov peb mus noj ua ke na. Peb nyob ntawm no, raws li tab tom thaij clip, mas ob lub kub ntsuab tuaj thaij peb noj. Noj ntxim hlub tshaj plaws li me no. Laij na, kuv tus aib xaws. Ntshe peb noj na, no yog peb nyob, peb qhov chaw peb nyob noj mov. Tus nab tseem nyob tom nab, dai ntawm yawm lub nab, yawm lub tsheb cav pob. Peb noj na. Peb noj tau txom nyem, noj li no los qab qab kawg, peb coob coob. Nqa, kuv nqa tsau tsaab dlaus. Twb yog kuv nqa phwj li ko na, kuv yeej paub li ko kuv thiaj li noj ke na. Muab cov tib, muab cov tib, Nkauj Lis muab cov tib qe qhau rau tom no peb noj. Nkauj Lis muab cov tib qe qhau. Peb noj ke na. Kuv noj kav txeem nqaj no na. Nws yog kuv tus aib xais. Puas qab os? No na, yog kuv noj tus nqaj no. Es peb ces tus noj los tsis ntws na.